Alisalaamu aleykum, m baadiŋ Gambiyankoolu. Alisalaamu aleykum, atolu moo kendoolu mennu ye a loŋ ko ali be i lamoyi kaŋ n na ɲiŋ audio la. Ali baadimmaa lem, Keba Sabally, Helsinki, Finland. Faamoo keta bari hakkiloolu be ɲoo kaŋ ne, n naata le bii fanaŋ. Ko n ka a ke ɲaameŋ doroŋ, ka ɲoo hakkiloo bulandi bankoo la ɲantoo kuwolu la, mennu ye a loŋ ko i si ke kuu kummaalu ti, n dammaalu ka kacaa meŋ na waati niŋ waati, ka ɲoo hakkiloo bulandi kuwolu la mennu ye a loŋ ko a mu waajiboo le ti bankudiŋ kendoo bee kaŋ, ka a je ko i ye i faŋo ɲininkaa ite be looriŋ i la bankoo ye mintoo le, waraŋ ite ye muŋ ne ke i la bankoo ye, waraŋ miiraɲaa niŋ hame siifaa jumaa le be ite la puru wo bankoo ye, meŋ ye a loŋ ko Ala ye ite niyo bo wo le kamma, anduŋ a ye ite dedaa, a ye i balundi wo le to, i be i la duniyaa niŋ i la laakira bee soto la wo dulaa meŋ to. N naata le doroŋ ka ɲoo hakkiloo bulandi wo kacaalu la, ko n ka a ke ɲaameŋ doroŋ waatoolu bee la. Bii n na kacaa bi taa daameŋ, temboo meŋ ŋa ali kontoŋ foloo ko, m bee ŋa a kalamuta ɲaameŋ, Gambiya m bota saloo le kono. Saloo meŋ ye a loŋ ko bannaa saloo lem, a ka ke waati koleŋ baa ti, baawo bii baluwo be Gambiya bankoo kaŋ ɲaameŋ, m bee ŋa a loŋ ne. Bari alhamdulillahi, a fele a keta a tambita, doolu ye nii seewoo baa soto jee, a keta doolu ye nii fitiyo ti. Mennu ye a loŋ ko jaatakendeyaa baliyaa be i kaŋ fanaŋ, ŋa duwaa ɲoo ye ka a je ko Alamaa Ala ye wo jaatakendeyaa baliyaa bondi i bala. I ye kayiroo dammaa soto i la baluwo kono ko m bee ŋa a ŋaniya ɲaameŋ, n si tara baluuriŋ jaatakendeyaa kono, siimaayaa baa niŋ harijee firiŋ baa. M baadiŋolu, ka n faŋo ɲininkaa kotenke doroŋ ko, ntolu Gambiya diŋolu, m be looriŋ n na bankoo ye mintoo le to, aniŋ ntolu faŋo la miiroo to, ŋa muŋ ne ke ɲiŋ waatoolu meŋ tambita puru ka a je ko n na wo bankoo, ka a je ko bankoo ye taa ɲaato, ŋa kana, ko moo bee si baluu noo, aniŋ baluuɲaa kuuɲaa ɲiimaa si soto noo ɲaameŋ, ka a je ko Gambiya m bee kanunte bankoo, bee ka meŋ too fo ka a sisoo konkoŋ ko n na Gambiya. M be looriŋ wo Gambiya ye fannaa jumaa le to, aniŋ bii, politikoo fannaa to wo bankoo kaŋ kuwolu be laariŋ ɲaadii le, m be kontaaniriŋ ne baŋ, fo m be jaahaliriŋ ne baŋ, fo m be bataariŋ ne baŋ, ka a je ko ntolu duŋ ŋa n na banku kanoo aniŋ n na banku diŋyaa, ŋa a wuli ɲiŋ ne kamma baŋ, fo kuu le be keeriŋ n na bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko m maŋ a wuli meŋ kamma, wo le be keeriŋ? Niŋ nte be a kumoo jaabi la, m be meŋ foloo fo la wo le mu, m maŋ a wuli meŋ kamma, ŋa n faŋo je wo le kono, Gambiya bankoo. Moo le maŋ naa laa wo la n kaŋ, niŋ a maŋ ke President Barrow ti aniŋ a la kafoo moolu. Mennu ye a loŋ ko i ye maraɲaa jawu baa, i ye a balundi n na bankoo kaŋ, temboo meŋ ntolu be ntolu ke la jee, ŋa a jikoo soto ko Gambiya bankoo, saayiŋ n kanata le kumboo la, ntolu niŋ ate bee ye meŋ ke kunuŋ ka a je ko Gambiya ye a faŋo soto, a ye bo ŋayiboo kono, a ye bo maraliɲaa jawoo kono. Bari President Barrow naata muŋ ne ke aniŋ a la balaa moolu, wo leŋ ka murundi kuu ke wo jaraboo kono, ka murundi kuu ke wo masilaŋo kono, wo banku tanka baliyaa aniŋ bankoo meŋ ye a loŋ ko tankoo ti jee, bankoo meŋ ye a loŋ ko kayiroo ti jee, a ye Gambiya murundi wo banku siifaa kono. Bii, a ɲoŋolu, mennu ye a loŋ ko aniŋ i bee be siiriŋ i ye i daa ke dumbuwo daa to, wolu ka a fo n ye ko Gambiya ɲoŋo te keeriŋ Afrika kono, Gambiya leŋ kayira bankoo ti bankoolu bee kaŋ. M maŋ a loŋ niŋ i be ɲiŋ fo la, fo i buka i miira baŋ ko i ka diyaamu i bankudiŋ ɲoolu le ye baŋ? Fo i buka i miira ko i niŋ wo moolu meŋ ye keloo ke kunuŋ ko ŋa bo maraliɲaa jawoo kono aniŋ niitoora jawoo niŋ baluuɲaa koleŋ kono, fo i hakkiloo ka bo le baŋ ko i ka diyaamu wo moo kiliŋolu le ye kunuŋ, i niŋ mennu bee ye wo keloo ke? President Barrow, i niŋ i la mansakundaa, m be a fo la ali ye ko Gambiya diŋolu hakoo le be alu kaŋ. Wo hakoo, n te a tu la ali ye muk. Ali ye hakoo meŋ soto, ka a je ko ka n na bankoo naafuloo a be kasaara la doroŋ, i buka kuma fo wo to. Ite niŋ i ye a moyi i be meŋ nooma doroŋ, Ibrahima Diba le ko teŋ, feŋke le ko teŋ, i ko i te sii la wo mansasiyaa siiraŋ kaŋ feŋ, i ka tu wuuru la wolu le nooma. I te a moyi la ko moolu le ye tiɲaaroo ke ɲiŋ department kaari to, moolu le ye suuɲaaroo ke, i te wo moyi la de. Yankuba Dabo le feŋketa jaŋ na, i niŋ Bori Ba. Rohey Malick Lowe le feŋketa jaŋ na, i niŋ Bori Ba. Ka a fo Kanifing na mayor, Talib Bensouda le feŋketa jaŋ na, i niŋ Bori Ba. Ite ka muŋ ne bayindi moolu nooma mennu be dookuwo la? I te bori ɲiŋ je la, bori la moo nooma, i te ɲiŋ je la tiikaa tiikaa la, fo niŋ i ko bankoo dookuulaalu le be dookuwo la. A ko moo too te fo la niŋ a maŋ ke ate ti. Ite mu jumaa le ti meŋ ye a loŋ moo too te, fo ite mu Gambiya diŋo ti ɲaameŋ, wolu fanaŋ te Gambiya diŋo ti wo le ɲaama. Ite mu muŋ ne ti moolu maŋ ke meŋ ti? Ite tara moo bayindoo la doroŋ, i bambaŋ moo bayindoo la. N ko ite be moo bayindoo la, ite naata le puru ka moolu bayindi, ite dammaa doo to ka fo. President Barrow, hiinoo Barrow, fenke Barrow, kooroo Barrow, ite mu wo le ti, i maŋ ke kayiroo Barrow ti. Hiinoo Barrow, i maŋ ke, koleyaa Barrow, i mu wo le ti, koleyaa Barrow, kooroo Barrow. I too mu koleyaa Barrow le ti, kooroo Barrow, i mu wo le ti. Ali tooɲindiroo bula. Ali ali hakkiloo duŋ kunuŋ na. Ali kana ɲina kunuŋ na, n niŋ ali bee tarata meŋ kono. Ali kana ɲina ali la kunuŋ fokaŋo la. Ali ye ali faŋ ke ko kunuŋ ali nene maŋ wo fo. Bii diyaa le, ali be diyaa le kono. Ali be ali sisoolu konkoŋ na. Ite ye wo buŋolu meŋ bee loo Mankamankunda, fo ite te wasa la baŋ? I ye wo koodaalu meŋ bee saŋ i la ɲiŋ siyo kono, fo ite te wasa la baŋ? I ko hani kabi a maŋ kaaɲaŋ de. Ka a taa moolu bulu doroŋ, ali be a taa la moolu bulu. Atolu ko atolu, moolu duŋ, mennu ye atolu ke jee duŋ? Ali ŋa n hakkili tu niŋ n be maraloolu la. Ali ŋa n hakkili tu niŋ n be jamanoolu kaŋ. Ali n kana jutu moolu la mennu ye a loŋ ko kunuŋ, n niŋ wolu bee siita ka kuwolu je, n ye i je ɲaa seneŋo la, ka a je ko banku seneŋo ye soto, banku kendoo ye soto. Muŋ ne ye a tinna n ka tariyaa, n ka ɲina? Muŋ ne ye a tinna hadamadiŋo ka a faŋ ke feŋ ti, meŋ ye a loŋ ko a ka a faŋo neenee, baa kaatuŋ kunuŋ meŋ tambita, wo mu moo bee karaŋo le ti? Muŋ ne na atolu ka naa ka a yitandi ntolu la ko atolu ɲoŋ te? Moolu ka naa i ka miniŋ ali la ka a fo ali ye ko atolu ɲoŋ te. Ali fanaŋ ka naa laa wo moolu la fo ali ka moolu tooɲee mennu ye ali ke feŋ ti. President Barrow, a maŋ mee baake, hani a maŋ mee faŋ. Temboo meŋ na ite tarata jikiriŋ moolu meŋ bee la, i ye i je, i be i nooma. Ka a fo i ma ko, n lafita le n be wo kumboo meŋ na n dii bee, ŋa i samba bantabaalu to, ŋa i sindi buŋolu kono, ŋa i samba wuloolu kono, ŋa dulaalu bee takiŋ takiŋ fee, ka a fo moolu ye ko, ali ŋa ɲiŋ tambindi, ɲiŋ ne be n kanandi la. I naata ite maŋ a miira feŋ ti, niŋ a maŋ ke i faŋ kuŋo ti. Muŋ ne na ali ka ali faŋolu kuŋolu taa, ali ka moolu kuŋolu tu jee? Atolu niŋ ali naata doroŋ, ali ka tara i miira la ali faŋo la. Ali ka ɲina wo n baa saarubandiŋ ɲolu la, mennu ye a loŋ ko i selita motoolu kaŋ, i wuuruta karoo bee la, i ye i la naakoto kodoolu, i la farito kodoolu, i la maanoolu, i la feŋo bee, i ye i bo a to ka a je ko atolu ye kana. Ali ko wolu te kana la. Mennu be siiriŋ i daa la i ka a fo i ye ko ite le mu a bee ti. I maŋ ke tus, i maŋ tara i maakoyi kaŋ de. Itolu le lafita a bee la. Anduŋ ite ye a bee le yele itolu ye puru i ye a bee soto. Wallahi, i la kafoo a be teyi la, a te mee la. I la NPP be teyi la, a te mee la. Ite President Barrow, i la presidentyaa kono, i la ɲiŋ NPP a be teyi la saayiŋ saayiŋ. Beŋ te jee, anduŋ beŋo te ke la jee. Ali maŋ beteyaa, ite maŋ beteyaa. I la kafoo te beteyaa noo la. Ite mu janfantuŋo le ti. I niŋ mennu ye dookuwo ke, i ye i bee janfaa, i ye i la patiyo janfaa. Ite mu moo janfantuŋo le ti, i maŋ beteyaa. Anduŋ n maŋ ɲiŋ kalle la, a keta moo bee le ɲaa la kenemaa to jaŋ. Moo maŋ ite janfaa de, ite le ye moolu janfaa. I niŋ moolu ye kaŋo meŋ fo, i ye a bee tiɲaa jaŋ kenemaa to. Ite mu janfantuŋo le ti, President Barrow, ite mu janfantuŋo le ti. Ite niŋ moolu benta kaŋo kaŋ ne, i si i janfaa. I niŋ moo wo moo ye kuu wo kuu ke, i si a janfaa. Muŋ ne ye janfaa dii ite ye? Janfantuŋo, a buka joo kuu. Moolu maŋ ɲaŋ na ite joo kuu la, n ɲanta i bondi la ɲiŋ mansayaa siiraŋ kaŋ. Anduŋ n be i bondi la jee. Ɲiŋ karte fayoo meŋ ka naa ite ti taa la, n be i bondi la le. Moolu le be i bondi la, karte, moolu le mu power ti, moolu le be i bondi la. Wo karte wo le be i bondi la. N ko ko i bi taa karte fayi, ite le busandoo be diyaa la karte fayoo la moo bee. Bari ntolu maŋ lafi niŋ i ye taa wo faŋo la, kaatu Gambiyankoolu kaŋo i ko, term saboo te soto la moo la karoo la. Muŋ ne na wo luwaa te loo? Wo luwaa ye naa saayiŋ saayiŋ a ye loo. Wo luwaa ye naa saayiŋ saayiŋ a ye loo, wo le mu Gambiya diŋolu kaŋo ti. Wo Gambiya diŋolu ye wo le fo. Ali abaraka baake, ŋa ali tentu ka ali jayi. Ɲiŋ ne mu n na sali kontondiroo ti ali ye. Ali baadimmaa le mu Kebaa Sabally, Helsinki, Finland. N naata ka a fo ali ye ko, Alamaa Ala ye n bee duŋ samaa kayiramaa kono. Ŋa baluu samaa kayiramaa kono. Ŋa a je ko baluwo ye sooneyaa moolu bulu. A be balafaa daabaa to, Gambiya be taa kaŋ ɲaamiŋ bii teŋ. Ŋa a loŋ n dunta samaa diboo meŋ kono. Waati koleŋ baa, a te sooneyaa la moo jamaa bulu. Bari ŋa ali daani sabaroo la ka a je ko, Alamaa Ala ye kayiroo ke Gambiya, Alamaa Ala ye neemoo ke Gambiya, Ala maŋ n tanka la seetaanoo niŋ kataa la Gambiya. Ala wo Maarii ɲiŋ mansa jawumaa meŋ be a la maraloo kono, Alamaa a la maraloo ye daŋ, kiilaa niŋ saayiboolu barakoo to. Inshallah, salli ala Muhammad. Ali abaraka. Kunuŋ, Ntolu ye a je jaŋ ne kunuŋ. Mennu ye a loŋ ko wo le ka denkiloo laa President Jammeh. I ka saŋo a ye fo santo, i be a fo la a ye Baabili, i be a fo la a ye Mudir, i be a fo la a ye, i be too siifaa bee, doolu faŋ be a kumandi la Alandiŋ na, fo a faŋ ka a fo a faŋ ye n na jahannama niŋ n na laakira, n na arijana. A ye hoteloolu toolu laa, prisinoolu. Bii wo le ka taa sii ka a fo ko a ye kuu jawoo meŋ bee ke. A ye kuu jawoo meŋ bee ke, i be a fo la ko a ɲoŋ moo jawoo te ke la, ate le nte kii, a ko ŋa a ke teŋ, a ko ŋa kaari ke teŋ, a ko ŋa ke, i be a fo la a ye ko naafikoo le mu a ti, a ye ɲiŋ ne ke, moo jawoo le mu a ti. Jee, i maŋ hakiloo tu jee ko i fanaŋ na luŋo bi naa le. Luŋo bi naa le, luŋ meŋ ite te ke la presidentoo ti, Macky Sall le. Macky Sall naa la wo sembe baa, a be a fo la i ye ko mag dañ ko wax ne rombal, randul ma toog, doo ko wax ne wàccal ma toog. Muŋ ne keta? N ko, ali be meŋ bee kuwo to, a te labaŋ noo la. Ali dammaa maŋ wuluu wo bankoolu kaŋ, bankoo te ke noo la ali dammaalu kaŋo ti. Anduŋ ɲiŋ te ke noo la ko atolu taa dammaa le be loo la, moolu taa te loo la, Ala taa atolu dammaa ye. Mantaa beŋo le keta ali ye, wo sababuta wo moolu le la. Ali wolu moolu buuɲaa, ali ye i foroma. Ali soŋ, moolu te tu la sondiŋ atolu ma doroŋ, atolu te soŋ na moolu ma. Moolu ye tu la atolu ye baaroo la, atolu te baara ke la moo ye. Wo maŋ naa mansayaa la, mansayaa maŋ daadaa wo kamma. Ɲaatonkayaa maŋ ke wo ti. Ali kana ali faŋo je ko atolu le fisaata moolu ti, mennu ye ali ke makaamoo to, makaamoo meŋ ye a loŋ ko atolu te a sii noo la ali faŋo la. Anduŋ ɲiŋ makaamoo de, niŋ meŋ ye landa tamboo ke jee, Ala faŋo le ka naa a taa ka a la dookuwo ke ite moolu la. Bari wo moolu, m be a fo la ali ye ko, Ala ka wo sababoo atolu le la, ali paree, ali ye a yitandi ɲiŋ na ko, n naata wo ti taa karte fayi sabanjaŋo la. President Barrow, kana i faŋo jikindi, i maŋ taa la taata. Mennu ka a fo i ye, i ka i ketu le. Gambiyankoolu ye wo bukoo safee le, wo le mu i la luwaa ti. I ko, taata i maŋ lafi a la i la bankoo kaŋ. Nte be wo le kooma, moo doolu fanaŋ be wo le kooma, wo le mu n na daliiloo to, Gambiyankoolu ye i la luwaa bukoo dedaa le, i ko i maŋ lafi moo ye naa wo bankoo kaŋ, a ye taata ke jee. Wo le mu n na daliiloo ti. Niŋ i ka i faŋo ɲininkaa ko, ate luwaa to, i ye luwaa meŋ saŋ, ate wo le to, ite le wo luwaa saŋ. Moolu ko i be wo luwaa meŋ faliŋ na, i ka ate faliŋ na. I ye bankoo kodoo dundi jee, ka a dii moolu la, ka brown envelopeolu dii i la, i ye wo luwaa cancel. Wo luwaa, wo mu itelu la luwaa ti, wo nte ntolu la luwaa ti. Ntolu la luwaa, Gambiyankoolu ye bukoo meŋ safee, biriŋ a tara ko referendumoo be keriŋ, i taata, i ye moolu ɲininkaa, wo luwaa, wo le mu ntolu la luwaa ti. Ntolu laata wo le la, nte niŋ moo doolu ko, i te taa third term la. Because wolu ko third term te ke la wo bankoo kaŋ. Muŋ ne mu atolu ti, moolu maŋ ke meŋ ti? Atolu ye ali faŋo je muŋ ne ti, moolu maŋ ke meŋ ti? Fo ali niŋ moolu bee maŋ ke bankoo diŋolu ti baŋ? Muŋ ne na atolu ka naa ali ka a fo ali be semboo jaayi la moolu kaŋ, ka a fo ko wo semboo, fo ite taa, ite kiliŋ semboo niŋ nte kiliŋ semboo, fo ite la semboo warata nte ti baŋ? Hani. Woto moolu kaŋo wo le mu semboo ti, ali kana moolu kaŋo dooyaa. Ali ye moolu kaŋo taa, ali ye a dooyaa, ali ka a fo ali be bambu la atolu la kaŋo kooma, ali ye meŋ soto niŋ naafuloo la. Ka taa ka bribery ke, ka corruptionoo ke, ka depiteelu taa ka i duku, kene baa to m bee ŋa brown envelope too moyi jaŋ. A keta waati jumaa le, waatoo meŋ na ɲiŋ constitutionoo ɲanta naa la laa la depiteelu kono? Ka kodoo supply i kaŋ, ka tilimbaliyaa ke, ka taa ka balaŋ, luŋ meŋ wo maŋ taa, ŋa a je ali ye kaajoo feteŋ ali la biroolu to, ka doŋolu ke, ko ŋa a tiɲaa le, n lafita meŋ na ŋa a bee tiɲaa le. Biriŋ a niŋ bii teema, muŋ na i maŋ muru constitutionoo kaŋ, niŋ a tara ko a maŋ ke wo le ɲaama? Muŋ na ite fanaŋ maŋ soŋ ko Gambia diŋolu kaŋo le ɲanta taama la? I ye wo bukoo meŋ safee, muŋ na i maŋ a murundi ne, i maŋ a ke niyo ti, i maŋ a je ko ɲiŋ ne mu nte la laahidoo ti, fo ŋa muru ɲiŋ kuwo kaŋ, niŋ a tara ko a ye i dimi? A maŋ i dimi, a diyaata i ye ne, ite le faŋo be a kooma. Ntolu bee sobita wo le la ko ite le be a kooma. Ali tiɲaaroo bula bankoo kaŋ. A te ali nafaa la. Ali ye a miira meŋ be ke la ali ye kayiroo ti, a te ke noo la ali ye kayiroo ti. Moo te baluu la moolu taroo la. I ye moolu tooɲee, i ye moolu maraɲaa saŋara ke, ite fanaŋ ye naa baluu ɲaa kendoo soto. Ali ka muŋ ne miira ko fo Ala be atolu dammaalu la kunkuwo to baŋ? President Barrow, moolu meŋ be siiriŋ i dandaŋo la, i be i tiɲaa kaŋ. Ɲiŋ ne keta moolu la i siita mennu noo to. I fanaŋ taa le ka naa naŋ. I maŋ tara ntolu la kumoo moyi la, i be a miira ko n ka jawu kumoo le fo, wallahi ntolu le ka tooɲaa fo i ye. Kana soŋ ɲinnu ye i kasaara ko i siita mennu noo to i ye i kasaara ɲaameŋ. I maŋ tara feŋ na jee fo itolu daa be wo suuɲaaroolu meŋ to. I be wo diyaali meŋ kono, i be wo fantankoolu meŋ na, i be wo fansamba ɲaatoolu meŋ na, i maŋ lafi wo le ye kuntu. I be i neenee kaŋ, i be a fo la i ye ko i ɲoŋo te jaŋ, ite le mu ɲiŋ ti, ite le mu ɲiŋ ti, i ka i faŋo le ketu, i maŋ ke feŋ ti, i mu meŋ ti kabiriŋ kunuŋ, i mu wo le ti hani bii. I mu muŋ ne ti kunuŋ i maŋ ke meŋ ti? Bari i be a fo la ko ite le mu fenkoo ti jaŋ, i ɲoŋ hiinoo baroo, kayiroo baroo, fenkoo baroo, i ye muŋ ne hiina? Moolu le hiinata ite ma, ite hiinata moolu ma muŋ ne la? I faŋo ɲininkaa, ite hiinata moolu ma muŋ ne la, moolu maŋ hiina ite ma meŋ na? I faŋo ɲininkaa, ite ye muŋ kayira siifaa le samba naŋ, moolu maŋ kayiroo meŋ sii ite ma? I ka a fo ite le hiinoo ti. Niŋ i ko i ye hiinoo, niŋ a tara i be bo la i faŋo la kalama, i be kuu ke la i faŋo to, i be a fo la nte nte hiinoo ti, atolu Gambiyankoolu le hiinoo ti. Niŋ i ko i ye kayiroo, a fo i ye atolu, nte nte kayira ti, atolu le mu kayiroo ti. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Gambiyankoolu le ye kayira ke ite ye, i ye hiina ke, i ye kuwo bee ke. Bari i maŋ i joo de, i maŋ Gambiyankoolu joo. I ye meŋ fo, aniŋ meŋ laahidita, i maŋ feŋ ke wolu bee to, i maŋ fokolu ke Gambiya niŋ a maŋ ke tiɲaaroo meŋ ke jee niŋ i la mansakundaa. I ka a fo moolu ye m be siloolu kuruntu kaŋ jaŋ, m be siloolu dedaa la. Fo duniyaa ite ye a miira taaɲaatoo mu sila dookuwo dammaa le ti baŋ? Siloolu meŋ dookuuta, i beteyaata, alhamdulillahi, m maŋ bala wo la. Fo mansakundaa la dookuwo bee ɲanta daŋ na wo le la baŋ ko sila dookuwo? Fo i ye a miira ntolu mu tooleelu ti baŋ? Ite buka feŋ fo, m be siloolu le dookuu, fo ntolu la dookuwo bee ɲanta ke la sila dookuwo le ti baŋ? Moolu la baluuɲaa be koleyaariŋ, moolu be bataariŋ, moolu i ka konkoo le foloo bo le, hakkiloo ye tenkuŋ. Niŋ moolu hakkiloo tenkunta doroŋ, konkoo bota i la, i ka karaŋ noo le, i ka sila kendoolu soto, i ka lopitaani kendoolu soto, i ka feŋo bee betemaa soto. Bari konkoo be moolu faa la i koto jee. Moolu maŋ tanka, moolu ka i laa i la buŋ kono, i buka haaɲi. Moolu be ɲapilaŋ ɲoo kaŋ, koleyaa ye wo bee saabu, moo bee keta criminaloo ti bankoo kaŋ. Ite soojaroolu be kanta kaŋ, bulu be a mara, duuma santo. Moo doolu wolu be, moolu maalu i bi taa daameŋ, fo ite dammaa le mu Gambiya diŋo ti. Ali kana moolu ketu. Ali kana miira ko atolu le siyaata moolu ti. Kunuŋ ntolu le niŋ ali bee be siiriŋ dulaa kiliŋolu to. Ŋa a je meŋ ka ke, a ka ke ɲaameŋ, m bee ŋa kuma kiliŋo fo. Ko bankoo kaŋ koleyaa maŋ ɲaŋ na tara jee teŋ moolu kaŋ. Bii ali ye ali faŋo ɲinandi wo la, ka a fanke ko atolu le ali bee noo, atolu le a bee ke, atolu le mu a bee ti, atolu mu muŋ ne ti moolu maŋ ke meŋ ti? President Barrow, ite mu muŋ ne ti moolu maŋ ke meŋ ti? Kana ɲina, kana i faŋo ɲinandi. Bari i be tawoo la, bari i te ɲina noo la. N ko i ye a loŋ ne kunuŋ meŋ keta jaŋ. Bari meŋ ye a ke jaŋ, meŋ keta wo la, i fanaŋ si i batu, i taa be ke la ɲaameŋ, a be koyi la i ma. Niŋ i maŋ i buloo faliŋ fo ko i be continuer la ɲine la, meŋ keta doo la jaŋ, wo le be ke la i fanaŋ na jaŋ. Niŋ meŋ ye a loŋ ko i be tiliŋ na, tilimbaliyaa la moolu la, mennu ye a loŋ ko i be maraliŋ mennu la, i niŋ dooyaa baa si bo wo bankoo kaŋ. Meŋ ye a loŋ ko i be tilimbaliyaa la moolu la, mennu ye a loŋ ko wo lelu ye a loŋ ko ite le be marali la. A maŋ ke feŋ ti fo ka a fo semboo be nte le bulu, poliisoolu be m bulu, n na poliisoolu, i taa keta poliisoolu ti luŋ jumaa le? Ite taa keta poliisoolu ti luŋ jumaa le, President Barrow? Je, ŋa a miira ɲiŋ poliisoolu jamaa bi jee, ite wolu tara dookuwo la jee le, fo itelu taa mu i ti? Itelu taa, woto niŋ i bi taa ko i niŋ i si taa ko, anduŋ i bi taa le. Bari niŋ i bi taa woto i niŋ i si taa. Poliisoolu, n kana moo tara ali kono, meŋ ye a loŋ ko wo le Barrow taa mu mennu ti. Ali niŋ a si taa ko niŋ a tara ko a bi taa ko atelu taa mu atolu ti. A ko niŋ moolu dunta ɲoo la i ka taa atelu la poliisoolu yaa. Niŋ moolu dunta ɲoo la i ka taa atelu la militeeroolu yaa. A la paaraalu yaa. A la feŋo bee yaa. So niŋ a bi taa ali niŋ a si taa, baawo atelu taa mu atolu ti. Bari President Barrow a fele ɲinata de. Bari ite maŋ ɲaŋ na ɲina, moo bee ɲanta ɲina la fo ite. Ite le ye a fo Gambia bankoo moolu ye ko, i ko ite karanta. Yaya Jammeh karanta, moolu karanta. Bari moolu wo de ntolu karanta le, bari ite maŋ karaŋ. Wallahi President Barrow i filita walaadaa la, walaadaa meŋ ye a loŋ ko a be seneyaariŋ ne set ko perekano. Bari i be meŋ ke kaŋ, wallahi ka mantooroo bee samba naŋ ite le. Ɲiŋ mu ɲininkaari kummaa baa le ti. Moo bee ɲanta i faŋo ɲininkaa la le bankoo. Nte duŋ be looriŋ na ɲiŋ bankoo, ɲiŋ na bankoo ɲanta loo la a ye ɲaameŋ. Muŋ na ali ka loo, ali ka sii? A ka taa fo waati ali ka a fo ko ali ŋa ɲiŋ kuwo bula Ala bulu? Ali ka kuu jumaa le bula Ala bulu? Fo Ala ye meŋ fo ali ye ali maŋ a moyi baŋ? Ko, ŋa ali wulundi Gambia le. Ŋa Gambia le dii ali la. Ali wo Gambia kanta, ali ye a ke Gambia kendoo ti, ali ye baluuɲaa kendoo soto jee. Fo ali ɲinata le baŋ ko Ala ye wo fo ali ye ne baŋ? Saayiŋ ali ka a ye muŋ ne ke ali ye kotenke? A ye fankaasoolu dii ali la jee. A ye baa dii ali la jee, meŋ ye a loŋ ko koojee niŋ jii see a ye bo ali ye ɲoo to. A ye mura, a ye wula kono yiroolu dii ali la jee. A ye bankoo dii ali la, a ye a fenee jee, meŋ ye a loŋ ko ali si baluu noo a la. Muŋ ne tuta jee kotenke ali ka a ye meŋ dii? Moolu dammaalu be ali la feŋo bee tiɲaa la, ali ɲaa be a la, a buka ke ali ye kumpa ti. Fo ka a fo ali ye fanaŋ ko, ɲiŋ dulaa kaari ɲiŋ ne tiɲaata jee. Ɲiŋ dulaa kaari ɲiŋ kuruyaa le keta jee. Ali tuloo ka tara wo la, hakkiloo be ali la. Ali ko Ala ye naa a ye muŋ ne ke ali ye kotenke? Atolu le be soŋ na baŋ wo ye continuer ali la bankoo kaŋ baŋ wo marali ɲaa siifaa? Waraŋ ali be balaŋ na a la le baŋ ko marali ɲaa siifaa kana ke? Wo tuta atolu faŋo le bulu, a maŋ tu Ala bulu, ali fata Ala la. Ala ye a fo ali ye naŋ, ali maakoyi, ali ye wo hakkiloo soto. Ali ye wo structure londi. Fo moolu ka naa i ka a fo ali ye ko, ali la bankoo kaŋ ɲiŋ ne tiɲaata jee, ali la bankoo kaŋ ali faŋo ɲaa be a la, mennu ka tiɲaa jee, meŋ ka dedaa jee, ali ɲaa be a la. Ali ka a fo ko ali ŋa a tu Ala bulu, ali be muŋ ne tu la Ala bulu? Ala taata jumaa la kunkoo to bindee la? Biriŋ n bee ŋa n faŋo loŋ. N nana i ye a je fanoo keta luŋ jumaa le, moo taata i la kunkoo to, i ye a tara Ala ye a bee baaree. Ali ŋa soŋ ka a je ko ntolu le mu Gambia diŋolu ti, ntolu le si Gambia tanka. Ali ŋa bala ɲiŋ mansakundaa bulu, n kana soŋ i ma kuwolu la mennu ye a loŋ ko i maŋ ke siloo ti. Luwaa le ye wo semboo dii n na. A ye semboo meŋ dii n na, wo le niŋ ŋa a je mansakundaa be siloo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa, meŋ ye a loŋ ko tiɲaaroo le be jee, bankoo moolu la feŋo le be kasaara kaŋ jee, ŋa bala wo mansakundaa bulu ko wo te ke la jaŋ, kaatu wo le mu n na saratoo ti ko ntolu lafita mansakundaa kendoolu la meŋ ye a loŋ ko a be corruptionoo kele la, a be suuɲaaroolu kele la, a be kuu kuntaŋolu kele la bankoo kaŋ, ka a je ko moolu ye tanka bankoo kaŋ, bankoo diŋo bee ye a faŋo je ko n bee kaaɲanta ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ ŋa wo mansakundaa siifaa je meŋ ye a loŋ ko meŋ be ko Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa, muŋ na n te balaŋ na i bulu? N na balaŋo bulu, luwaa le ye a kaŋo dii n na ko n maŋ ɲaŋ na soŋ na bankoo ye tiɲaa. Bankoo diŋo bee la ɲantoo le ka a je ko kaloo ka wo bankoo tanka, ka a je ko bankoo kaŋ kuruyaa kuwolu kana taama jee. Bankoo feŋo ye tanka, bankoo diŋo bee bankoo feŋo kanta. Bankoo diŋo bee ye a je ko kuu fuuriŋo kana tambi bankoo kaŋ, waraŋ ka tara taama la bankoo kaŋ. Bankoo diŋolu ka a fo ali ŋa a tu Ala bulu. Ali ŋa paree ŋa a yitandi ɲiŋ presidentoo la ko, ɲiŋ bankoo kaŋ tooɲaa le be taama la. Niŋ meŋ te tooɲaa taamandi la, i be bo la wo mansakundaa to le, ka sii wo palaasoo to, ka a je ko i ka taa i laa State House le, n ka domoroo dii i la, n ka feŋo bee dii i la. Feŋ wo feŋ ŋa n faŋo bala a la, ŋa a bee dii ite la, ko i ye ke dookuulaa ti. Ite ka naa i ke sisoo konkoŋ ntolu ye ko ite le mu a bee ti. I be moolu tapaleyaa la kuwolu bee to. Ali ŋa ɲiŋ bo n na bankoo kaŋ, ntolu le si a bo noo. Ali n kana soŋ moolu ka naa i ka tuluŋ n na. Ntolu ka a fo n faŋ ye ko, ali ŋa i niŋ Ala bula ɲoo la. N be i niŋ Ala jumaa le bula la ɲoo la? Ala ko i ye i la makatoo bayi, i ka a fo ko ali ŋa i niŋ Ala bula ɲoo la. Ali n kana soŋ ɲinnu ye tilimbaliyaa samba n kaŋ waatoolu bee la. Ɲiŋ maŋ ke ko Alkuraani karaŋ ti. Ɲiŋ maŋ ke ko komeŋ feŋ ne meŋ ye a loŋ ko i ɲanta taa la londoo le ɲini la ka a loŋ ko muŋ ne be keriŋ i la bankoo kaŋ. Meŋ be keriŋ i la bankoo kaŋ, i ye wo hakkilimaa soto le, i faŋo ye jeeriɲaa je ko meŋ be i la bankoo kaŋ, i ɲaa be a la le luŋ wo luŋ. I lafita i la bankoo ye taa wo le ɲaama baŋ, fo i maŋ lafi i la bankoo ye taa wo ɲaama? Niŋ a tara ko i lafita i la bankoo ye taa wo le ɲaama, ali ŋa a tu wo ɲaama, a ye taa wo ɲaama. Bari niŋ a tara ko i maŋ lafi bankoo ye taa wo ɲaama, wo nte bankoo la kayiroo ti, ite le mu wo tankalaa ti, i mu bankoo diŋo le ti. Bankoo diŋo le ka bankoo kanta, bankoo diŋo le ka bankoo ke ɲaaboo bankoo ti, bankoo diŋo le ka bankoo ke banku fuuriŋo ti. Gambia, ali wuli, Gambia diŋolu, ali loo, ali ye ɲiŋ kuu fuuriŋolu bondi bankoo kaŋ, mennu ye a loŋ ko i be taama kaŋ jee. Corruptionoo mu hadamadiŋo jawubaa le ti. Corruptionlaalu mu bankoo tiɲaalaalu ti. Bankoo diŋolu faalaa le mu ti. Ntolu bee ye a loŋ ne income meŋ ka soto bankoo kaŋ Gambia, niŋ corruptionoo daa te jee, m bee ŋa a loŋ ne ko Gambia be tanka noo la kuu jamaalu la. Bari ɲiŋ maŋ ke example ti meŋ jawuyaata. Ali ŋa n na mayorolu jiibee mennu ye a loŋ ko i ye corruptionoo, i ye a kele, i be a kele kaŋ i la arealu la. Wolu be taa kaŋ ɲaadii le? Ali ŋa n na chairmanolu juubee, mennu ye a loŋ ko i be corruptionoo kele kaŋ, ka a je ko corruptionoo ye bondi i la marali dulaalu to. I be taa kaŋ ɲaadii le? N nana maŋ ɲiŋ mansakundaa je, a ye wo taamanseeri siifaa ke, ko n na wo mayorolu, aniŋ n na wo chairmanolu be meŋ ke kaŋ, i la wo tundoolu kaŋ, mennu ye a loŋ ko n ka a fo i ye area council. Fo ɲiŋ faŋo maŋ ke example bandiŋo le ti baŋ? Ko ɲiŋ mansakundaa, ali nene President Barrow biriŋ a sindi ɲiŋ dulaa, ali nene muŋ ne moyi a la, a ye meŋ fo corruptionoo kuwo to, waraŋ a ye meŋ taamandi corruptionoo kuwo to bankoo kaŋ. Anduŋ m bee ŋa a loŋ ne ko, ite be mansakundaa dookuwo la. Ali n kana ke toolee ti n faŋo ye waayi. Ŋa moolu je mennu la joo maŋ hani dalasi wuli taŋo sii. I ka miliyoŋ buŋolu loo, i ka miliyoŋ koordaalu saŋ waatoolu bee la. M bee ka siŋ ka a fo ko wolu le be dookuu betoo la, i be dookuu jumaalu le, i ka a kodoo bo miŋ? Ali ɲiŋ maŋ ke ɲoo bayindi ti, bari ali n kana soŋ ŋa ɲaa biti, n ka moolu ye n ka a fo ko wolu le be a futuuta, wolu le karante kereta, a ye a tara ko faniyaa kesoo le be a koto duuma. Muŋ na n be soŋ na ŋa wo faniyaa faasaa, ŋa a loŋ moo la joo mu meŋ ti, ŋa a loŋ musu naani luulu be a bulu, diŋ 19. Wo ye wo bee soto noo ɲaadii le fo a ka wo kuwolu ke, n ka n dee n ka a fo ko ŋa a bee bula Ala bulu? Ali ŋa n faŋo ke bankudiŋ betoolu ti, ŋa ɲiŋ kuu miira siifaalu bondi n kuŋolu kono. Ali ŋa paree ŋa n na bankoo kanandi. Bankoo te kana noo la niŋ ntolu maŋ a kanandi. Ali ŋa paree ŋa a je ko ntolu le mu Gambia diŋolu ti. Ali ŋa Gambia kendoo ŋa a je bankoolu be taa kaŋ ne, mennu ye a loŋ ko i ye wo soobeeyaalu taa, i bankoo diŋolu pareeta puru soobeeyaa ke i la bankoo kaŋ. Ŋa a je le wolu be taa kaŋ ɲaato ɲaameŋ. Bari mennu ye a loŋ ko i balanta puru ka i faŋo je ko, i ye bula wo tooɲaalu nooma, i ye i la bankoo kanta wo ɲaama, wolu la bankoolu be kasaara kaŋ ɲaameŋ, fo n lafita Gambia fanaŋ ye tu kasaara kaŋ wo le ɲaama baŋ? Biriŋ independent niŋ bii teema, bankoo be kasaara la doroŋ. N be fo la bankoo kuu betoo bee la. Ministalu ye tiɲaaroo ke, directorolu ye tiɲaaroo ke, presidentoo le jawuyaata a bee ti, ntolu la ɲiŋ President Barrow, ate le jawuyaata Afrika presidento bee ti. Bii ka naa sii ka a fo n ye ko, wo le ye fenke kaari win jaŋ, a ye fenkoo win, a ye muŋ ne win, a ye muŋ ne ke a be meŋ win na? N baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa a je biriŋ wo keta, aniŋ bii teema, ŋa a je ko President Barrow maŋ tara kuu ɲini la doroŋ, niŋ a maŋ ke ko ate ye tu mansayaa to meŋ ka a wasata. Meŋ ye a loŋ ko sanji 3 le fota, a ko ate be wasa la le. Wo bata jee a ko luwaa le ko ate si sanji 5 ke, ali ŋa a bula a ye sanji 5 ke. A ye daka jawo fanaŋ na, a ye sanji 5 ke. Wo bata jee kotenke saayiŋ a ko sanji 10. Bii n ka meŋ moyi a niŋ a la moolu la, wo leŋ ko President Barrow ɲanta taa la sanji 15 la. Muŋ ne ye a tinna Gambia, ntolu niŋ ŋa mansoolu meŋ sindi, niŋ mennu ye a loŋ ko niŋ i be tara kumoolu fo la, kabiriŋ i maŋ naa palaasoo to, i bee si a fo ko n ka meŋ fo teŋ wo leŋ tooɲaa ti, moo maŋ ɲaŋ na naa la ɲiŋ palaasoo to, i ye sii jee ko ite dammaa le mu Gambia diŋ kendoo ti, ite dammaa le be a bee ke noo la. Bii, President Barrow ye wo le yitandi n na, a niŋ a la balaa moolu ka a yitandi ko, itolu ye meŋ fo wo dammaa le ɲanta ke la bankoo kaŋ, niŋ itolu bota jee ɲiŋ bankoo be kasaara la. Ŋa president doolu fanaŋ je le, i ye wo le fo n ye jaŋ kunuŋ. Fo biriŋ i bota jee bankoo le kasaarata baŋ? Fo biriŋ i bota jee, itolu dammaa le ye presidentyaa dookuwo noo baŋ? Muŋ ne ye a tinna ɲinnu ka naa i ka sii, ka a yitandi n na ko ntolu nte feŋ ti? Niŋ ŋa moo wo moo, President Barrow maŋ ke feŋ ti biriŋ a maŋ naa presidentyaa la. A mu muŋ ne ti? Bii a ka a sisoo konkoŋ ko a ye buŋolu meŋ loo, a ye koridaalu meŋ saŋ, a ye kuwolu meŋ bee ke, a maŋ i ke noo, daamantaŋ ntolu le maŋ a ke noo feŋo ti bii ate mu meŋ ti. Ate ye ntolu ke muŋ ne ti? President Barrow ye muŋ ne ke noo ntolu ye, ntolu maŋ meŋ ke ate ye? Kaatuŋ President Barrow, niŋ i ye a je n ka a kumandi presidentoo la bii, ŋa a miira moolu kaŋo le, ntolu le ye n kaŋo londi ka a ke presidentoo ti. President Barrow ye kuu wo kuu ke noo wo kono, a bee soto ntolu le bulu. A bee soto through ntolu le la. Bii niŋ wo ka naa ka a sisoo konkoŋ ko, ate le mu a bee ti. Moo doolu ka bambu a kooma, i ka a yitandi a la ko, ite koolaa diŋ maŋ wuluu ɲiŋ bankoo kaŋ. Ite ko bankoo moolu, ɲinnu ka ɲiŋ ne ke saŋ wo saŋ, waati wo waati la. Kaatu mansakundaa nooma, meŋ ye a loŋ ko i ka tara suusuuroo doroŋ ne la jee tapaleyaa kaŋ. Ka tara presidentoolu ke sukusuku kuwolu kaŋ meŋ ye a loŋ ko i maŋ ke tooɲaa ti. Bii, ŋa a je le President Barrow fanaŋ dandaŋo la, wo moo siifaalu le taata jampi jee, i be jurumariŋ jee, i be a neenee la kumoolu la mennu te keeriŋ. Bari wolu maŋ ke tilimbaloo ti aniŋ tawulaa ti. President Barrow le mu tilimbaloo ti aniŋ tawulaa. Kaatuŋ kunuŋ, meŋ fota jaŋ, meŋ keta jaŋ, a maŋ fo ate kooma, a ye a je le. A miniŋ-miniŋta bankoo kaŋ, a ye meŋ fo moolu ye, ate hakiloo maŋ ɲaŋ na bo la niŋ wolu hakiloo bota. Woto President Barrow le mu tilimbaloo niŋ tawulaa ti. Ate le be kuwolu ke kaŋ, mennu ye a loŋ ko ɲiŋ bankoo kaŋ bii corruption ɲaa jawoo meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, bankoo la naafuloo, m bee tuloo ka tara a la waati wo waati, mennu ye a loŋ ko i la dookuwo mu a ti, mennu mu auditoolu ti. M bee ka a moyi le i ka ripotoolu meŋ fintindi, ka a yitandi ko kasaaroo le be ke kaŋ mansakundaa feŋo to, meŋ ye a loŋ ko bankoo bee la feŋo le mu. M buka President Barrow moyi wo kuwo ye a dimi, a ye tara buubuu la ka kuma televisionoolu to, aniŋ rediyoolu to, aniŋ bantabaalu to. A ka wo kuwolu bee ke kuu feeyaariŋolu le ti. I te President Barrow moyi la a ye buubuu bantabaa to, niŋ a maŋ ke ko moolu meŋ ka a fo a ye ko m be i jindi la presidentyaa la le, m maŋ kontaani i la maraloo la. Niŋ a taata bantabaa wo bantabaa to, a ka wuuru ɲiŋ ne la ka a be a sisoo konkoŋ na ko a be meŋ ke la wolu la jee, a be meŋ ke. President Barrow, i be muŋ ne ke la, i be meŋ ke la a ke baŋ, moolu faa baŋ? Kaatuŋ saayiŋ, ŋa kuwo bee loŋ ne i ye mennu bee ke. I ye kuu jawu wo kuu jawu kunuŋ ite ye a bee loŋ, i ye wo bee ke le. Saayiŋ meŋ tuta jee wo le ka moolu landi ka i kana teyi. A dati baŋ, i ye wo fanaŋ ke baŋ? Anduŋ, moolu be ɲiŋ yitandi la ko, ntolu te muru la kooma. Anduŋ hani moolu ka meŋ fo ko i te taa third term la, bankoo moolu ye wo le fo. Bankoo moolu kaŋo le mu. Ɲiŋ ne mu constitution ti meŋ ye a loŋ ko bankoo moolu ye meŋ safee, meŋ ye a loŋ ko i ko i lafita wo le la, meŋ ye a loŋ ko 100,000,000, 16,000,000, a dunta kodoo meŋ kunna, bankoo moolu ko moo te naa meŋ be tambi la two terms la. Ite ka i busandi kartee fayoo to, wo le feeyaata kuwo bee ti. Bari wo nte kumoo ti jaŋ. Ka a fo ko puru niŋ i ye taa kartee fayoo la, ka masilaŋ kuu te wo to, because ite la busandoo be diyaa la Gambia diŋo bee ti. Bari butuŋ meŋ bi jee wo le mu ɲiŋ ti ko, fo wo le ɲanta ke la principaloo ti baŋ, niŋ moo wo moo naata, wo ye a saɲoo wulindi ko ate dammaa, ate dammaa le mu Gambia diŋ kendoo ti, meŋ ye a loŋ ko ate koolaa, baa futuu diŋ te Gambia bankoo kaŋ, ate dammaa niŋ ate bota jee Gambia bee be tiɲaa la. Muŋ ne ye wo miiroo bulandi i kuŋo kono? I be a fo la i ko moolu ko i lafita itelu la. Moolu ko i lafita itelu la fo kunuŋ. Kunuŋ, i hakiloo bota le baŋ, meŋ keta ɲiŋ bankoo kaŋ baŋ? Ali ali hakili tu, ali ka kaŋ moolu ke joŋo ti mennu ye a loŋ ko wo lelu ye atolu ke ali mu meŋ ti bii. Ali ka ali faŋo fisandi ko atolu le miiraɲaa beteyaata moolu bee ti. Kunuŋ, ali ka i bambu mennu la miiroo kooma, ka a je ko m be laa la ɲaadii le, m be a ke la ɲaadii le. Mennu la miiraɲaa ye a tinna bii i te ke noo la presidenoo ti. Ali Gambiya diŋolu, ali ali faŋo ɲininkaa ko, fo ali be looriŋ ali la bankoo ye ne baŋ, ko ali ɲanta loo la ali la bankoo ye ɲaameŋ? M baadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ kaŋ nte te ɲina noo la, anduŋ moo doolu fanaŋ te ɲina noo la. Ka a je ko, laahidoolu meŋ taata, i maŋ ɲaŋ na ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko ŋa i kumandi n taaliŋ taaliŋ na doroŋ, taaliŋ konkoroŋ kosi. Ɲinnu ɲanta ke la feŋ ne ti mennu ye a loŋ ko m maŋ ɲaŋ na ɲina la i la, kaatuŋ ntolu la wo Gambiya, ko n ka a fo ɲaameŋ ɲoo ye waati wo waati. Ntolu maŋ duniyaa dulaa kote soto niŋ a maŋ ke Gambiya ti. I taata banku wo banku kaŋ, i be siiriŋ daa wo daa, i be duniyaa fannaa wo fannaa la, bankoo meŋ ite fanaŋ ka i faŋ kumandi a la, meŋ mu ite ti, i ka i faŋo suutee meŋ na, wo mu Gambiya le ti. Woto Gambiya, a ɲanta jara la n ye le ko, laahidoolu meŋ ka i taa ko, ŋa a je ko wo bankoo ye kana, n kana n faŋo ɲinandi wolu la ka a je ko wolu maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko n si i muta kuu kummaa ti. President Barrow, ŋa a loŋ ne ko ate maŋ a muta kuu kummaa ti, biriŋ a ye a sisoo konkoŋ ko ate mu foroo le ti, anduŋ ate ka wasa le. A ko, m bi naa le puru ka luwaa kendoo londi bankoo kaŋ. M bi naa le ka a je ko ŋa reform kendoolu ke, wo lemu dookuulaalu la situationoo bankoo kaŋ. Ka falindiri ke jee komeŋ corruption jawoolu meŋ be keriŋ, ɲiŋ mennu ye a loŋ ko ka moolu la naafuloolu tiɲaa, marali ɲaa ɲiimaa, moolu sondomoo ye tenkuŋ bankoo kaŋ, tenkoo niŋ tenkuŋo kaŋ, aniŋ luwaa kaŋ, puru ka a je ko moo bee baluu kaaɲaŋo ye tara wo bankoo kaŋ. Ko, m be luwaa kendoo le dedaa la ka a londi ɲiŋ bankoo kaŋ, ka a je ko bankudiŋo bee ye tanka, bankudiŋo bee ye a je ko, ka i faŋo je ko moo maŋ fisayaa moo ti, hani niŋ i mu presidentoo le ti, moo bee kaaɲanta bankoo kaŋ ne, ka a je ko moo bee ye tara wo luwaa ye duuma la. N naata a je wo presidentoo ye wo wasabaliyaa, ate naata wo le ke a mankutoo ti, ko ate wasata, bari n naata a je a ye wasabaliyaa, a ye wo le ke a mankutoo ti. Muŋ ne mu n na daliili foloo ti meŋ ye a tinna ŋa wo kumoo fo? Wo President Barrow ko nte bi naa le ŋa sanji 3 le ke ɲiŋ bankoo kaŋ. M be n na katoo bee ke la ŋa a je ko, ŋa luwaa kendoolu londi, ŋa law reform ke, ŋa institutional reform ke, ŋa reformoo siifaa bee ke meŋ ye a loŋ ko bankoo kaŋ, bankoo diŋolu si kayiroo je, i ye a je ko ŋa tara marali ɲaa kutoo kono meŋ ye a loŋ ko ŋa a fo a ye Gambia kutoo, ka a je ko m bee kumboota meŋ na kunuŋ, wo mantoora kuwolu ye bo bankoo diŋolu kaŋ, bankoo diŋolu bee ye faŋo je ko i bee kaaɲanta bankoo kaŋ ne, anduŋ bankoo kaŋ, moo bee la ɲantoo ɲanta dii la a la le. A maŋ ke ko niŋ ko ɲantoo, ko moolu la domoroo le ɲanta sika la ka a dii moolu la, wo te banku kaŋ. Moo buka taa, mansakundaa buka taa ka domoroo talaŋ talaŋ ka a dii moolu la ko, m be bankudiŋo bee daaɲini la, ali sii ali ye taa i laa buŋ kono, m maŋ wo fo. Bari bankoo diŋo bee ɲanta a faŋo je la ko, n kaaɲanta bankoo kaŋ ne luwaa ɲaatiliŋo la. Bii wo President Barrow wo le dictatorship samba naŋ bankoo kaŋ. A la dictatorship foloo mu meŋ ti, wo le luwaa meŋ niŋ a be kumboota a la ko luwaa mu dictatorship luwaa le ti. A ye a ɲaa kaasi wo luwaa la, a niŋ a la balaamoolu, i ko wo luwaa te faliŋ na. I ko wo luwaa te faliŋ na ɲaadii le? Wo le biriŋ bankoo diŋo bee taata, i ye ɲininkaaroo ke miliyoŋ 116. Dalasi miliyoŋ 100, dalasi miliyoŋ 16. I ye a dundi luwaa dedaa bukoo meŋ kunna ka miniŋ miniŋ bankoo kaŋ, ka bankoo diŋolu ɲininkaa ko, atolu, ali lafita kaŋ siifaa jumaalu le la, marali ɲaa siifaa jumaalu le, meŋ ye a loŋ ko ali si tara wo marali kaŋo koto. Bankoo moolu ye wolu kisikisi, kacaata bantabaalu to, i kacaata dulaalu to, i ye a juubee, i ye a kisikisi, i ye a tenteŋ, i niŋ londitiyolu. Bankoo moolu kaŋo, i ye a safee, i ye a ke bukoo ti, i ye a samba naŋ, ko i ye taa fintindi dipitee buŋo to ko bankoo moolu ko ɲiŋ, wolu ye a juubee, i ye a kuwo ɲiŋ tenteŋ, i ye a laa ɲoo kaŋ ka a je ko bankoo diŋolu kaŋo le ɲanta loo la, ntolu siita wo lelu kaŋ kaŋ jaŋ, ka wo kaŋo taa ka a londi. Biriŋ President Barrow ye a je wo kana naŋ, a ye a waniŋ, ŋa a je a ye brown envelope diyo dati kaatu wo kono. Meŋ be jee, meŋ kuyaata ate ye a niŋ a la balaamoolu, wo leŋ ko President Barrow la taamoo be konti la le ka bo a la wo taamoo to, meŋ ye a loŋ ko a ye meŋ ke sanji 5 foloo, ka bo wo la ka taa i maŋ lafi moo ye taamu fula ye tambi bankoo kaŋ wo la. I ko wo ye itolu dimi, a maŋ diyaa i ye, i ko woto luwaa te tambi la, a ye a dati, dipiteelu meŋ ye a loŋ ko i ɲanta kaŋo dii la ka a je ko wo luwaa ye loo, a ye taama, a ka kodoo dii i la duuma, a ka a fo i ye ko ali lankaŋ, ali ye balaŋ ɲiŋ luwaa la, Gambiya diŋolu kaŋo. M bee ŋa a je le wo le keta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Biriŋ wo kuwo be keriŋ, ŋa feŋ ne too loŋ, meŋ keta too kutoo ti Gambiya, brown envelope. A ka dipiteelu kumandi, hani mennu te a la patiyo to, hani aniŋ mennu maŋ tara ŋaniya kiliŋ. A ka taa, a ka kodoo dii i la ka a fo i ye ko, ali soŋ, ali ye lankaŋ, ali ye balaŋ, niŋ ŋa kumoo meŋ fo, ŋa wo ke. M bee ŋa de, ali ye dete n kaŋ. Ŋa a je a ye dipitee doolu sondi wo la. Gambiyankoolu kaŋo taata puru ka taa dipitee buŋo to, dipitee dantaŋ. Wo niŋ moo miliyoŋ nangamoo, moo si wolu laa baŋ? Wo dipitee dantaŋolu, biriŋ wo kodoo ye taa, i siita ɲoo kaŋ, i ye a ke m bee ɲaa la kenebaa to jaŋ, ka balaŋ Gambiyankoolu kaŋo la, ko wo luwaa te loo la kaatuŋ wo maŋ President Barrow feeboo. Fo wo foota jumaa le kooma ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ?